ba cela ubuza ingathi isinxibo sotata kwaXhosa ii-colours ngu-white nalo blue. Ndiyathanda umbona lo blue kwizinto ezinentsimbi ezinotata. Okay. Otata bathanda but ikhala yabo yelaphu bezinto bazinxibayo iba ngu-white. White xa inxitywa ngabantu bangomama, is there a reason like unxitywa for isizathu esithile for umcimbi othile okanye yikhala nje eyayinxitywa ngabantu bangomama? White nina ndicinga into yobana ngabantu abangomama xa suba mhlawumbi kukho imicimbi ethile kaninzi xa mhlawumbi kusenziwa le micimbi yeenkomo. Mhlawumbi okanye kuthiwa kho laa mcimbi wenkomo kwendlalelwa mhlawumbi abantu abadala abangasekhoyo. Mhlawumbi kuthiwe ke ngoku kuza kwendlalwa ngebhokhwe. Okay. So oomama ke ngoku kuye kuthiwe mababhinqe before kufika laa mcimbi. Umzekelo uba ngaba umcimbi uzawubakho nge-month end kaJulayi, baqala ubhinqa mhlawumbi ngee-15. Oh wow, okay. Mhlawumbi baqale ngee-15 zikaJulayi ubhinqa. Umcimbi mhlawumbi uzawubakho nge-31st. Bayabhinqa ke. But ekubhinqeni ke noba umntu ubhinqe eyiphi na ikhala, uyaqonda? Umbhaco ngemini yomcimbi ke ngoku funeka ke ngoku abhinqe laa mbhaco wakhe upheleleyo ke ngoku. Abanye bade babhinqe laa mibhaco yabo leya yenziwa ngelaa mafele enkomo. Mhlawumbi okanye laa fele lenkomo kuthiwa liyachuchwa lithiwe. Linegama elibizwa ngalo ke laa mbhaco lowa. Sisikhakha ke laa nto leyana. So ke xa usuba kukho laa micimbi yabantu abadala babhinqe ke ngokomama babonakala uba ngoomama abangabendi belikhaya. Ootata banxiba ke ngole mishuba le. Tata ubhinqa lo mshuba wakhe ngezantsi ezifakele ishoti yakhe. Okay. Or ke noba kaninzi baye bathanda ukunxiba ushoti or mhlawumbi umntu anxibe mhlawumbi ke ijini yakhe afake ke ngoku lo mshuba abe sembatha ke ngoku le ngubo imhlophe inemigca. Bazibeke apha. Baphinde bafake ke ngoku laa ntsimbi yabo yasentloko, baphinde bafake esaa sidanga sabo siblue sihambelana nale nto. Xa kusuba le nto kusenziwa laa micimbi yekhaya yootata yabantu abangasekhoyo bayabhinqa ootata nabo banxiba kanje. Bona babenxibe just u-overall then umntu wayenalaa ngubo yakhe. Noba kuyashiyana ngokwemicimbi yekhaya. Okay. Shiyana ngokwamasiko amakhaya. Okay. Because eminye imizi iyabhinqa, eminye imizi ayibhinqa. Okay. Kufana njengathi thina apha ekhaya emazizini asibhinqi thina. Kweminye imizi ke kuyabhinqwa, kweminye imizi mhlawumbi okanye kuthiwe makunxitywe amajamane. Kushiyana ke zithethe ke zamakhaya uba kwenziwa kanjani na. But umsebenzi xa suba kunantsikiwe kubhinqiwe ndithemba uba suba kuhlonitshwe mhlawumbi aba bantu bangekhoyo, aba bantu badala bangasekhoyo. Cinga kanjalo. But kaninzi ixesha elininzi kuye kusetyenziswe le ndlu la mabhaya nje. Then umntu ke ngoku lo uye wazikhethela i-design yakhe. Okanye ndithungile umshuba uthunga kanje. Okay. Uyazikhethela, uyawazi uba funeka umshuba funeka ube mhlophe and uyawazi umshuba xa uthunga funeka uthunge kanjani. Umshuba uthungwa ngolu hlobo. Okay. But kule akunyanzelekanga uba mayibe nje laa ndawo. So mna ndiye ndazicingela uba ndizenzele kanje. Lena yona iba nje ithungwa ngolu hlobo ke yona ke. Ithungwa ngolu hlobo then ke ngoku. Ndayibhenqa xa sewuqala uyithunga. Uyawumejarisha xa sewuqala uthunga funeka kubekho le ndawo. So besinawo umshuba omdala besinawo apha esenta. So ngobe sesakopa kulaa mshuba wethu umdala omnye utata wayesinikile umshuba wenziwa kanje. Uyabhenqwa le ndawo kanje uyithunge ke ngoku uyimejarishe. Then ke ngoku uyenze ke ngoku ngeli hlobo nezilayini sajonga phaa ubuyenza kanjani. And ke ngoku yonke uyenza ibe yihafu kanje iphele kule ndawo njengoba ndizawufaka amaqhosha nje kwezi ndawo nalapha ugqiso otherwise sowugqityiwe nje nje. But kaninzi yenziwa ngo-white umshuba. Oyenye ikhala iba ngu-white kanje. Ufake ke ngoku le ntsimbi. Ufake ngoku le ntsimbi ngolu hlobo. Ndazi ngalo blue mna. Into ongutata kaloku yona ifakelwa le blue lo. Funeka ibe nalo blue into ongutata. Ndinawezo umbuzo ukuba I wonder lo blue bawucinga njani. But iphinde indike yazi ngamanye amaxesha xa ndibabona iphinde ingcingise umuntu osabumfundisi amaziyoni. Bazithanda ezaa colour zabo. Bazithanda ezaa colour zabo zimhlophe ke zinje.
bayazithanda ezakhala zabo zimhlophe. Wow. Hayi wenziwa kanje. Xa egqibile ke ngoku xa enxibile utata wabantu uba uzoba njani? Hayi uyabhinqa. Qha kaloku kuye kushiyane ngokwelantika.